Adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hră hiăp hrơi năm tŏ tui hrơi Khua 29 amăng thun đăo C. Mă hră Luka črăn 13, mă mơ̆ng črăn 1 truh črăn 9. Tơlơi mơak klă tui ơi mơyang Luka čih. Kơplah anŭn, hmâo ha čô čô rai pơthâo brơi kơ Yêsu Khua, ƀuh tơhnal kơ ƀing mơnuih Galilê. Pilatô lŭk drah gơñu hrŏm hăng gơnam gơñu hơduah. Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ gơñu: Gih pơmĭn ƀing ană Galilê anŭn soh sat hloh kơ abih ƀing ană Galilê pơkŏn, yua kơ gơñu añ laih kơ tơnap tui anŭn hă? Ƀu djơ̆ ôh, Kâo laĭ kơ gih, samơ̆ tơdah gih ƀu wơ̆t glaĭ ôh, abih ƀing gih amra răm rai tui anŭn mơ̆n. Ƀôdah 18 čô mơnuih anŭn djơ̆ sang glông Silôam, glưh kơtit djai. Gih pơmĭn gơñu dơ̆ng hơnưh hloh kơ ƀing pô dŏ amăng Yêrusalem hă? Ƀu djơ̆ ôh, Kâo laĭ kơ gih, samơ̆ tơdah gih ƀu wơ̆t glaĭ ôh, abih gih amra răm rai tui anŭn mơ̆n. Yêsu Khua hiăp pơhmutu tui anai: Pô anŭn hmâo ha phŭn hra, pla amăng đang boh kơƀâo. Ñu nao ĕp boh ƀơi phŭn hra anŭn samơ̆ ƀu ƀuh ôh. Hơnŭn ñu laĭ kơ pô mă bruă đang boh kơƀâo: Anai 3 thŭn laih kâo rai ĕp boh ƀơi phŭn hra anai, samơ̆ ƀu ƀuh ôh. Ih drôm hĭ gơ̆ bĕ, pioh hơgĕt gơ̆ pơrăm lŏn đôč. Pô anŭn laĭ glaĭ: Ơ Khua, lui lăng gơ̆ ha thŭn anai dơ̆ng. Tơguan kâo klơi lŏn jum dar hăng tuh asŭk, pơgi kơdih gơ̆ pơboh thâo. Pla ƀu tui anŭn, ih amra drôm hĭ gơ̆. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ adơi amai adơi ayŏng. Hrơi anai ta hmư̆ Luka črăn 12 čih glaĭ Yêsu Khua pơtô pơtă kơ ta, iâu jŏk abih ană mơnuih lŏn tơnah anai đuaĭ glaĭ pơ Ama Adai. Yua ta ană Ama Adai laih, ta anăm lui ôh kơdrưh ang Ama Adai dŏ tơm ta. Ta lui Ama ta kơƀah lăn Khua Yang, kơƀah pran đaŏ gưt, ta amra răm rai. Ta amra soh sat, ta amra čŏk jơlan, ta amra dŏ kơnăm mơmŏt. Dŏ kơnăm mơmŏt amăng drơi jan ta, amăng bơngăt jua ta. Yua mơ̆ng lŏn tơnah anai hơdip čang jai đôč, ta ƀu anŏ yua ôh. Ta gir tir bĕ, ta mŭt hrŏm bĕ, kiăng ta bơngăt jua ta, Ama Adai tŭ đĭ, hăng dêh čar Ama Adai, dŏ tơm Khua Yang Ama Adai adih. Anŭn Ama Yêsu Khua iâu jŏk ta rĭm hrơi, rĭm mông, kiăng ta đuaĭ glaĭ, wơ̆t glaĭ pơ Ama Adai. Anŭn Yêsu Khua pơhiăp pơhmutu boh phŭn hra amăng đang boh kơƀâo. Ñu nao ĕp nao, čuă nao, čuă rai yơh. Ñu bơngăt bơngai ñu mă boh phŭn kơƀâo anai ƀu ƀuh ôh. Yua ta, ta pla phŭn kơƀâo, ta ƀu hmâo wai lăng, ta ƀu hmâo tuh ia ôh, ta ƀu hmâo ôh čih phŭn, ta ƀu hmâo ôh kiă hĭ than krô, than hlăt ƀơ̆ng. Boh hra, phŭn hra anŭn či ƀu ƀuh ôh. Jing phŭn hra anŭn amra ta drôm hĭ hăng glăm apui yơh. Samơ̆ Yêsu Khua ñu tơguan čang rơmang ta mơ̆n. Kiăng ta boh kơƀâo anŭn kiăng kơ hiam, čăt đĭ hla, čăt đĭ pơdia hla, hla pơdia, boh đĭ lu. Anŭn jing hĭ ta ngă, jing kơ phŭn kơyâo anŭn kiăng kơ boh lu, mơ̆ čăt hla pơdia. Ta jing ta tuh ia yơh, ta čih phŭn yơh, ta wai lăng, čih rơ̆k yơh, ñu hiam. Tui anŭn mơ̆n ta, ta ană mơnuih. Ta kiăng kơ hmâo Khua Yang dŏ tơm ta. Ta rĭm hrơi rĭm mông, ta thâo pơhaih, thâo čơkă, thâo nao sa jơnum, thâo čơkă dêh drah Khua, thâo mŭt hrŏm adơi amai ƀôn lan, thâo wai lăng adơi amai ƀôn lan. Ta pha tơlơi pơhiăp ta, pha tơlơi iâu laĭ ta kơ adơi amai ƀôn lan. Ta čuă ƀôn lan ta ƀing ƀah mlư tơ̆ rơmon. Anŭn yơh boh troh ta nao pơ anăp adih. Hăng mông anŭn yơh Khua Yang mơak, Khua Yang lăng trŭn ta, Khua Yang dŏ tơm ta, hăng ta rơnŭk rơnua, rơnŭk rơnua amăng drơi jan, rơnŭk rơnua amăng bơngăt jua ta. Anŭn rơkâo mơ̆n adơi amai ƀôn lan ta, ta mŭt hrŏm iâu laĭ hăng Khua Yang, kơ Khua Yang pô bơng hiam, tŭm ta rơkâo, tŭm ta kwưh kơ Khua Yang. Hăng kwưh mơ̆n amĭ Maria kơ nao jao ih, amĭ ih pap kơ mơi, kiăng kơ mơi, ană bă Khua Yang anai, kiăng mŭt sa čô tơma sa pran, hmâo Khua dŏ tơm ta, hmâo Khua dŏ tơm mơi, wai lăng mơi rĭm hrơi rĭm mông, kiăng kơ rơnŭk rơnua, amăng drơi jan, amăng bơngăt jua mơi, bơni pơ anăp, bơni, adơi amai. Bơni kơ Khua Yang.